Karabiber yapacağım ya. Havalar soğuk malum. Herkesin boğaz şişkinliği, ağrıları var. Ondan boğaz şişkinliği, boğaz taşından kurtulmanın en güzel yollardan bir tanesi. Ben askerde yaşadım. Efendim? Beni zehirliyor, inanmayın. Şimdi Hülya Hanım, arkadaşımız, iş arkadaşımız, şimdi buna boğazı ağrıyormuş. Dedi abi bana bir çare göster. Evet, karabiber Tamam. tedavisi yapacak. Yoksa doktora gideceğim dedi. Şimdi ben karabiberlik tedavi yapacağız. Evet başlıyoruz. Sonuçları Biraz size bildiririm. sonuçlar inşallah. Ya şimdi bir dahaki videomuzda hastanedeysen sonuç olmuş. Buradaysan iyisindir. Şimdi malzemelerimiz bunlar: çay, Bir adet. çay, ondan sonra karabiberimiz ve bir çay kaşığı. Şimdi bunun bir özelliğinde çay muhakkak sıcak olacak. Sıcak. Evet, içine az bir şey karabiber atıyoruz. Oh, biraz fazla oldu ama idare eder, tamam. Kendisi görmedi nasılsa. Şöyle. Bunu karıştıralım. Hülya Hanım sizi buraya alayım lütfen. Evet, hasta arkadaşımız. Evet, çok hastasınız değil mi? Peki bunu içince duygularınızı öğrenmek istiyorum. Ben O bunu yüzden. yapacağım şimdi. Şimdi sıcak sıcak içeceksiniz bunu. Abo. Karıştırdım ben ama her içinizde karıştıracaksınız bunu. Ya, Buyurun bir için, bir görelim nasıl tadı. dur bakayım, içemiyorum. Yok yok, kokusuna bakma, direkt iç. Sen biraz daha iç. Biraz daha iç. Oo maşallah maşallah. Yakıyor, yakıyor. Bayağı güzel değil mi? Evet, evet. Boğazı yaktı mı? Yaktı. Tamam. Biraz daha için lütfen. Yok yok, iyisin iyisin maşallah. Anladım. İçerim ben, sıkıntı yok. Yok tamam, yok burada için, herkes görsün. Hemen Kime hemen yapıyorsun? hemen iyileştiğinizde herkes görsün yani. Tüm Türkiye'de hasta insanların hepsi görsün yani. Oh iyi oldu. Acı ama iyi. İyi geliyor. İyi gel. Gel buraya. Gözlerinden yaş mı aktı? Niçin? Hasta olduğun için değil mi? Karabiberden dolayı değil. Karabiber. Ne kadar attın, atsam buna böyle. Abi yani itiraf ediyorum, yanlış da biraz fazla dökülmüş. Ama idare eder yani. Abo. İyi değil mi tadı? Apo deme yani, millet korkutma yani. Yo yo, gayet iyi. İçebiliriz. Tamam, o zaman sonuçları ileride göstereceğiz.